Kaks nädalat tagasi puhkenud viirus, mille tulemusel surnud ellu ärkavad, ei näita vaibumise märke. Zombirünna kohvriks on langenud juba umbes 25% elanikkonnast. Olukord on raskenenud, kuid võimul sõnul kontrolli all. Teadlased uurimiskompleksis NOA on tegemas suure edusambe viirusele vastumürgi leidmisel. Viirus on tabanud kõige rängemalt ühiskonna madalamaid kihte. Lisaks on raskelt kannatanud politsei, päästeamet ja kaitsevägi. Peaminister on lubanud olukorra normaliseerumist 2 nädala jooksul. 2 nädalat, härra minister, see on ju ebareaalne! Olukord nõuab karmi ja kindlakäelist juhtimist. Kuulge, selles olukorras on süüdi teie otsus lasta see viirus enneaegselt välja. Me olime sunnitud viirus enneaegselt sihtgrupi seast distributeerima. Seda viirust oleks pidanud testima ennem suletud ala. Teil on eksperimendi lõpetamiseks 2 nädalat. Minister! Tooge mulle kiiresti 2 zombit. Kiiresti! Aga mine munni, sul pole ju raha! Vaesekesed. Näeliseks zombide koht on nii väetid välja. Katsealused ei ole liigutanud ennast 3 päeva. Ma olen neile manustanud rahusti kokteili 3 korda päevas. Hoo! Nad aitavad üksteist.
tundsid kaamera ära. Mõtlevad olendid on palju lihtsam kontrollida. Olukord on katastrofaalne. Kuigi doktori vahearunded väidavad vastupidist. Minu usk doktori akadeemilisse ja meditsiinilise võimekusse on minimeerumas. Jaa. Need zombid pidid suutma mõelda. Mõtlevad olendid on kergem kontrollida. Kõigi juriidiline raamistik ei kiida heaks morbiidsete mõjuritega preparaatide salajast distributsiooni. Jaa. Aga me saame kõik doktori kaela jääda. Tubli poiss. Nüüd teine jalg. Au! Hull. Subjektid alluvad ravile üllatavalt hästi. Kõigest... Ühe nädalaga oleme teinud suuri edusamme. Inimliha himu lööb neil aegalt välja. Raske on seda instinkti kontrolli alla saada. Ausus ja võrdsus on olulisel kohal. Nad mäletavad veel aegu, kui need sõnad midagi tähendasid. Nende õppimisvõime on fenomenaalne. Nad on lugupidavad korrasuhtes. Seda eeldusel, et täide saate võim on tugev ja põhimõtte kindel. Selline lähenemine on taganud kogu eksperimendi edukuse. See ja rahusti kokteil, ehk teadus. Vaesekesed. Kui nad oleksid inimesed, maksaksid nad meile kätte. Kolme päeva pärast näitame neid ministrile. Katse on olnud edukas.
Kolm päeva veel oleme eeskujulikud. Härra minister, ma kannan teile ette, et viimased kolm päeva on olnud äärmiselt edukad. Mm. Aga eks te teaste isegi, et teadlasena olema romantiline ideelist? Aga zombide allutamine inimese kontrollile, et see on mu suurim saavutus. Õnnitlen, doktor. Õnnitlen. Bravo. Mis oli edukuse eelduseks? Lühidalt öeldes, ausus ja võrdsus. Vau, wow. Kõik geniaalne on lihtne. Aga ma ei hakkagi pikalt seletama. Valvur on kohe kahe mu meistri teosega siin. Doktor, kõik ei saa hästi elada. Kõikide jaoks ei jätku ressurssi. Alati on olnud, et vähese osa käes on enamik ressurssidest. Antud olukord oli kujunenud selliseks, et meil polnud võimalik enam enamuse käest adekvaatseid hääletustulemusi saada. Demokraatia vedas meid alt ja sellepärast oligi vajalik teaduslik sekkumine. Ainult orjus tagab tootlikkuse. Vaesed. Ise mõtlejad, protestijad, need tuleb orjastada. Ja meie eksperiment läks veidi valesti, aga tulemus on see, mida me soovisime. Järgnenud zombide apokalüpsis tabas ikkagi seda sihtgruppi, keda me soovisime. Eliit pääses. Ja nüüd on zombid meie kontrolli all. Ma olen uhke teie üle, doktor. Uhke Eesti üle. Ta küll ei lähe. Tere päevast!